guys, gue Serigala. Gue bakal unboxing sebuah kopi grinder. Tentunya grinder hand ya, buat bikin kopi. Oke, ini gue bahas dulu nih. Gue baru aja beli dari salah satu toko online terkemuka di Indonesia, yang namanya hijau ya. Ini dari packagingnya, si resellernya bagus nih, dan gue dikasih kopi gratis. Thank you ya. Oke, kita langsung buka aja. Ini dia, Gilingan mini biji kopi. Mereknya Latina Sumbawa. Bisa lihat kan? Latina Sumbawa. Gambarnya kuda. Berarti gak ada berani kayak gue. Set. Iya. Iya, ini dia. Kita lihat nih ada apa nih. Oke. Kita lihat lagi. Wah, ini ganggang untuk kita nge-grinding. Oke. Terus ada sikat gigi. Ternyata dikasih sikat gigi. Jadi buat kalian yang habis ngopi, giginya kuning ya pakai sikat gigi ya. Bukan buat bersihin. Oke, dikasih apa? Oh, ini ada pouch-nya. Oke, pouch-nya apa nih? Wah, pouch-nya hitam. Gambarnya Latina Sumbawa. Wah. Coba ya. Oh, ini dia guys, Latina Sumbawa. Iya, Latina Sumbawa. Habis ya, nggak ada lagi. Jadi kelengkapan dari Latina Sumbawa ini ada alat grindernya, ada sikat, ada klip, dan ada gagang. Oke, yuk sekarang kita ulas bagian dalamnya. Ini bahannya terbuat dari metal ya. Lumayan cukup kuat bila aku banting-banting. Dan kalau menurut gue, dengan bentuk yang kecil ini bisa dibawa kemana aja. Bisa disimpan di tas lo, bisa disimpan di waist bag lo. Kayaknya enak yang membuat dibawa kemana aja. Oke, ini bagian dalamnya. Sama ya, ada 3 kipas. Oke, sekarang kita cek bagian burnya. Nah, ini dia burnya. Burnya terbuat dari keramik, dan penyetelannya juga ringan. Ini menurut gua penyetelannya ringan nih, untuk hasil biji kopi yang halus atau yang kasar. Kita bisa setel di sini. Dan ini tampungan kopinya. Nah, ini dikasih kaca nih. Jadi buat para cewek yang mau ngaca, di sini bisa ngaca. Ini buat supaya tahu nih bagus halus atau kasarnya biji kopi hasil gilingan lo. Oke. Kita perlu coba kali ya. Oke, kita coba. Kebetulan gue punya biji kopi. Nah, ini dia. Kita masukin. Ini sengaja nggak gue taker karena gue cuma pengen lihat hasil gilingannya. Oh ya, memang kita atur dulu ke kanan untuk lebih halus, ke kiri untuk lebih kasar. Kebetulan gue lebih suka tubruk, jadi gue puter ke kiri supaya lebih kasar. Oke, sekarang kita pasang lagi. Ini bahannya enak kali, kokoh. Oke, ini sekarang kita pasin. Oke, agak seret ya. Mungkin masih baru kayaknya, agak seret. Nah, kita coba. Nah, ini alatnya kan kecil nih ya. Jadi buat kalian nih yang mau ngopi, bisa dibawa kemana aja. Udah gitu lo bisa nge-grind di mana aja. Bisa di kantor, bisa di sekolah, bisa di mall, nongkrong sama temen. Tapi satu saran gue, lu jangan digiling di toilet. Payung, ringan, kalau menurut gue ringan.
seringan hidup gue sekarang. Oke, nah, kita lihat dulu ya hasilnya. Nah, ini hasil dari gilingan yang gua set kasar. Oke. Jadi untuk gue grinder ini cocok untuk kalian yang doyan jalan sambil bawa biji kopi dan mau ngopi fresh langsung dari bijinya. Dan keunggulannya dari grinder-grinder lain, kenapa gue pilih ini? Karena ukurannya kecil, jadi bisa dibawa kemana-mana. Tuh, gue pulang berkali-kali kan bisa dibawa kemana-mana. Jadi lo menggunakan kopi, ya better lah untuk nyoba ini. Oke, sekian unboxing dari Serigala. Sampai jumpa.